Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bada killenna kinnan kaxissahtantu bukuy nagassini daakunitu fim sinetilenu firuk mas xassalta bennuku katayone. Doolat abba Ismaacil Cumar Geelle tasa goora kiteyut elle yam galwaah yan sumaaci ayyufta kinni herkiteh yanima. Caalam daago gittahtanim killi Real Madrid Dortmund taway gaadu digiirikki ella xabuh edda fan kinni yaaseenih yaninim sidixa xarsa digireeni gammadala digiirikki sa orbisolonna. Daaguk addaffa kootuy fiiruk goora si daaguk kinni akakka cedmisennoma. Waraakit cido wakti elle dayyuwah yan arxala doolat abba Ismaacil Cumar Geelle towti yan galuhu tasaakku waraakit cidohu elle dayyuwah yan ayyufta kinni herkiteh yanimi toh kaartelektar kinnukku. Tasaaki maxsenta kinni doolat abba Ismaacil Cumar Geelle tokkele kaadu warkat akak herguwah yana madaba fanaay toh distrikela maaxiseh yanimi waraakit cidohu wakti elle dayyuwah yan arxala tengele iyempe xizbih afa kinni doolat abba cusbataha bootan doolotu yan galuwah yanimi tohu eddenanih nan sanataka yamaatuwah yani yan alsaka sagaalata tamaatuway tahtana ayru kinni nirasul waraakit cidohu takah takkuway tahtanim abbootan dooroh waraakit cido. Kaal farituway tahtanim kaadu isaamuku fartah yan Zakariya Ismaacili Farax kinni. Tamakkel kaadu waraakit cidotu yan galeenih yanimi rasi ayyuntala seemataha tanih tanim kinnukkuy tonnaha kaadu doolat abba Ismaacil Cumar Geelle isi ile caraka taway kaadu cusbataha bootan ile farituwah yan arxala tokkel kaadu kartelektar kinni herkiteh yanimi tohul kaadu cundaanayti abe yan sooloy geraak kinni doolat abba kaadu rasi ayyunta waksisaka cusbataha bootana farituwah yanimi toh arxateenih yani namalooli rasida dalke bisoh marxuwa dul hayyaheh yani bisoh hayyuhuy ankiway kaadu magamadat akak amakituhuy abeenih yanina taamakay rasi ayyunti toh assakootak kinni kaadu toh kaal esreh yanima. Daaguk raxtihtan eddalta abbanik urihi waraakit cido waktah yan daagu kinnihi tasaakuh tugaxtiki badaltay bullike tay sabbih madabala daffeena kinni tekkeh tanima. Tama daffeenah tugaxtiki waraakit cido gerso tamacuhu arxateenih yanini komisiyonyu sensel irikki haanah yaninihi fuuxat enni ittahtana Ulufa Ismaacili tonnaha to madabihito maruh sacalaha tetluku kaadu bootan leh yana Maxmud Suleyman Xaredi abeenih yanina daffeena kinni tekkeh tanima. Tama daffeenaha tugaxtiki malaake makku akaka waraakit cidoku naharata yoh dixyi geruwah yaniki gersooke abni gurri yamacuhu kinni tama daffeena akaha tekkeh tanimi kullinmuh kaadu yeergeenih yanin wakti badaltay bullike tay sabbil yoh dixwa dulu keenili tabsaanah yaninim kinni tokkel walal keenik elle yukulseh yanima. Tama daffeenaha tugaxtiki tokkel kaadu goona afaya badaltay bullike tay sabbil tabisi haanah yaninil inkihi waraakit cido waadulu yoh dixyi yakkuwah yani inkih tabsaanah yaninim kinnihi dubuk inay tamman darhinne yaaraka kayitte waadul kaadu toh inkihi nagay abaanah yaninim kinni num akaka barsiwakay kullinmuhu inki gidil abaka. Tohu gamadala ertideke addafan kinni haysiteelih yaninimi tamakkel kaadu sinnile caraka sense marotu tanihtan saculti elle tabsaanah yanini madafan kinni badaltay bullik haysiteenih yaninima. Tokkey kaadu waraakit cido waadulu yoh dixyi tikki iyyuwah yani kaadu sinnile caraka to taamaha elle aboon waanah yanin madabay tohukku faddintah tulli taysihtan innala arxataanah yaninim kinnihi badaltay bulli cusba alatitti kinni tokkel kaadu arxat lehtanim daagi waadulu yoh dixyi nagay tabsoonuhuy kulli afat kaadu tabsoonuh kinni tamaha. Tokkel kaadu yabtihtanimi Ulufa Ismaacil kinni tohu gamadalla. Ulufa Ismaacili tokkel abtihtan yaabala tidduggal kaadu ertidehi sacalah enni iyyah yana gifta Maxmud Suleyman Xaredete tidduggal anukuy tamakkel tasaaku daffeenala abeenih yanin walalke dawaayito gersoku tulle tanihtan inna kinni tokkeli ay ballaati akaka edde yabtih tanima. Tasaakuh tugaxtiki nanu ninnile caraka kaadu badaltay bulli waadoy kohum Toh maya seense komisyon kaadu si le qaraka warakit cidoyyuh dixiina gay elle yaysih yan inna la yakkuh kaadu gulguluh akah nannuh yitoh ukku kaadu italluk abnuh aynah nanna taamaka tulle taysihtan inna la abnuh kinnitte tasaaku daffeena araxat hayneh ittem is abtihtanna yaaba la yitoh may num akak barsiwaakay kullinimuh kaadu yeergeenih yanin wakti inki wakti kaadu inki gidelek yanihi abaanah yaninim malisni kinni intihtanimi kah naargennah kaadu RTD mici wayaak kaadu baddala taybulili warakit cidoyyuh dixi elle yaysih yan inna la kinni tabissah attanimma. Qali Sabix mandar fan kinni gerennomu ya Qali Sabixihi mandara la taway kaadu seeni si le qaraka warakit cido waadulu tohuhu elle bixsitaanah yanin araxa la kal traktar wagga haytahtanimihi taama elle geddanna yablunuh kinni seeni irga tokke fan haysitihtanimma. Tokkel kaadu elle miteenih yanin araxa la Qali Sabixi prefe Muuse Adan Migani fuxat kak yanih yan saculti kinni kenihi garaytihtanimma. Konna baleh yan garayyu kenih abaka yitohu gamada la toomada fan kinni haysiteenih yaninimi seeni kaadu fuxat enni iyyah yana Faarax Cabdillaahi Wali yitunnah kaadu Qali Sabixi prefe Muuse Adan Migani kaylih anikki kinni tokke fan haysiteenih yaninimma. Tamakkel warakit cidot elle yan galoon waanah yanin ayyufta ya kal traktaril riggihaanah yanini kaadu ayyunti elle ebbeyah yan innay toomik la elle takkehtan innaha kinni tokkel kaadu yabloonuh gereenih yaninimi tokkel kaadu taama elle takkehtan inna tussukooteh saculti toh yubleenih yanin wacdi. Tamakkel kaadu Qali Sabixi tohutu ractahtanna makaftoti yitoh may amu geraaka Qali Sabixi rakaaka la warakit cidoh kaadu elle yan galeenih yanini kal traktari kinni ayyunti kaadu margih irgitah yanimi seeni kaadu irsi rakaakayteke fuddihi taama gersu tabaluh kinni to kaadu rakaakay fan haysitihtanimma. Maysa daga kinni elle tabennomu ooniyaada rasi ayyunta taysiddigeemihi eddenanih nana marsal saka 10 ke lexi 20 ke kunoy fana le kasbat kaadu elle yittigilleh yanna araxa la to xaafatitteh ayyuntaya to kasbat leekaha tabisak sugeenih yanini kaadu le kaadu aaddelem kinni rasi ayyunta yaysiddigeenih yaninim tohu balbala le qarata ractahtana xaafatitte kinnihi tohu Hodan A, Hodan D yitunnah kaadu teessank dixsitah yanna xaafataay Barwaaqo A, Xayyabley, Dogley, Layyabley tunnah kaadu Warabley, Bekaduzul inkih kinni ayyuntak le aaddelem yaysiddigeenih yaninimma. Tunnah rasi ayyuntaka tama ama ayruuraya le keniki taadu waytahtani kaadu le booyatat kinni kenih tabse loonumuy rasi ayyunta kaadu le kasbatitte bixsaanah gide tohuku bohoy arxe waak kinni. Rasi ayyunta kaadu tunnaha ooniyaada ella xabuhu taysiddigehtanimihi waagisaanah yanini yeelleniki tunnah kaadu le waadulu ayyunta awwadunuhu xaafata sacultilluku le kenih tabse loonum kinni booyat waadul elle yaysiddigeenih yaninimi tunnaha kaadu telefon kinni rasi ayyuntaka haysitanam tunnah kaadu kenile tabsaanah yaninimi 20 ke 9 30 ke 0 0 0 19 ke baxaar nimroy tunnaha kaadu 20 ke 9 30 ke 0 30 ke baxaar 10 ke 36 ke malxin kinni rasi ayyuntaka haysitanam yaysiddigeenih yaninimma. Daaguk ractehtan eddar kinni tabennomuy tawaya Shiinaha duulata xatu kinni yaabtehtanim maaliya waaduluy tohu onnaqs diso kinni to xatu kaadu elle tabseenih yaninimma. Milyuunu gabooti laqcukku kaadu taaffehtanna duyye kinni axwa akak abeenih yaninimi maggihi ruddi koonna boolihi tonni ruddiki takkehtanna duyye kinni tabseenih yaninim onnaqs disol. Onnaqs diso kah naargennah rasi ayyuntah tokkel kaadu xatu abtuhu Ownaq Sidisu ayyun taḥḥatu abtuh abtah tana giḥlutu etti anu kuwita saagu abtah tana taamateti kulsa abahsiisonuh sinni ile caraka tokke le kaadu namma baaru fanata yanih yan callake ittalluk abi tiggera ka tuuḥatu. Kaadu Ownaq Sidisu kinni elle tabseenih yaninimi tokke le addaḥ xaagidah malaaka Mumin Axmad Sheeki, afaḥ xaagidah malaaka kaadu Maxmud Cali Yusuf tonnah ašinah awlaytu Ownaq Sidisuh saqalay eddi anuk kinni isi le carak šinah awlayti tokke le abeh yan yaabal iyyemihi. Tamah kaadu namma baaru fanata yanih yan callake ittalluk abiti bisoh haytah tanim kinnihi COVID-19 cuduli elle ibbileh yan arḥalatuh kaadu maggo gidbaabina bahteh tanim kinnu kuwituhlu saduh abnah nana giḥlu kinni iyyeh yanim. Tonnah namma baaru fanata yanih yan ittalluk abiti ta saagu bisoh aanah yaninim kinnu kuwi gabotihi dugga kasoolakay COVID-19 dalkala saduh abaanah yanin giḥlu kinnihi. Tahummay kaadu nanu gabotih ayyunta kaadu cukkolluh abnah nana giḥlu kinni iyyeh yanim namma baaru fanata yanih yan callake ittalluk abitih waadul. Tohu gamadal yabteh tanim afaḥ xaagidaytus ittalluk abit malaaka Maxmud Cali Yusuf kinni. Xaagidah malaaka Maxmud Cali Yusuf tokke le abeh yan yaabala iyyemih. Tahnah arsadda hinna iyye šina kaadu ḥatuneh abtah tanimi nanu ninni le caraka kaadu namma baaru fanke yanih yan ittalluk abitke calla dadlisaanah yaninimih emmala allukuy kullu waqneh abtah tan ḥatuni dugga kasoolakay to giḥlu le kaadu kulsa le gadda gaḥisna kinni iyyeh yanim. Ta saaguh tugaḥteki nanu ninni le caraka tubboolay tussinnay tuddagot boolala saduh abnah nana giḥlu kinni iyyeh yanim. Tamahay rasi ayyuddah kaadu tonnaha maaciddi waadulu tohul ken cukkolluhuy boolaysitah yan maratuhuku ken dugga kasoolaka abnah nana giḥluyu dowlatta kaadu uy fukkunnu hayte kinni iyyeh yanim tokke le amu geraka abeh yan yaabal. Tubbaritto waqtah yan daaw kinni elle tabennumuy tubbaritto wazaaratta taway kaadu isi ile caraka tubbaritto bisoh haytu dadlisuh macarleh tan mala kinni araḥatta hayteh tanima. Tubbaritto wazaaratta taway kaadu tubbaritto malaaka Mustafa Maxammad Maxmuduy daagitteluh malaaka Ridwaan Cabdillaahi Bahdoonuy taamam malaaka Cismaan Ibraahim Roble edde anuku ta saaku to malooli fukkonnu heenih yaniniki abni gurrake gerso yabloonuh kinni to madabitteh fana haysiteenih yaninima. Tamakkel cusba teknolojih waadulu araḥat heenih yanin malaka agarraabehi abaluku agarraabe kinni abeenih yaninimi tohul kaadu urruku barisso migday tonnaha turraqak tolle tanih tan inna yabloonuh kinni tama madabitteh fan elle yemeteenih yanin arḥala tohu kaadu maggo iskoolatih adda kinni elle abeenih yaninimi lisidettay lise Dehodanay tonnah kaadu Cali Sabixih lisey Tagurri lisey Bolcosuk kaadu fanti barittoh madabay kolejil riggihaanah yaninike tonnaha kaadu cedmo barittoh iskooliyu engelal geytimah yani kinni. Tamakkel barittot yanih yan urruku to malay araḥatay heenih yanini kaadu barisso migday tonnaha turraq urruku yabloonuh agarraabeh mala kinni araḥat heenih yaninimi tohulli inkihi urruku baritto yabloonuh kinnihi sinni le caraka saculti kaadu to taama elle geddah tan innaka yubleenih yanin waqdi toh nabam kinni yossokoteenih yaninima. Tohu gamadal yabteh tanimi tubbaritto malaaka Mustafa Maxammad Maxmud kinni. Tubbaritto malaaka tokke le abeh yan yaabal iyyemihi ta saaguh tugaḥteki nanu ninni le caraka nammal fiike tabanke farey liggidaha nuy fukkuneh nanna malaka gerak kinni iyyeh yanimi tohu awkah kaadu kull awkah tablet yaḥeenih yaninim kinnihi ta saaguh tugaḥteki baritto waaduke to barisso migdi inkihi cusba teknolojihi waadulu yakkeh yanimi iyye mala anneki ta saaku caala waadul kaadu tolle tanih tan innak gerak caalamatt kaadu iba' yassagallenih yaninimi kinni iyyeh yanim tawayta ma'mala yaaraḥat hayya haynehenani balittoku migda'nay maacuh urrukku kaadu turractuhuk nagay'nay siisuh kinni iyyeh yanim araḥta kah haynehenanimi tuh inkih iyya hukuumatto malay balitto bisoh caanah yaninimi inki way ayyuntiman kull sabah siisaanah yaninimi kinni iyyeh yanim amo gerak tokkel abeh yan yaabal. Tuh gamadalla daaguk ractehtan edde kinni elle tabennomuy caafiyat malaka Maxammad Warsama Diiriye isi taamaha madabala ette' yongoorubeh yanimi tonnaha Masril caraka faxaagidah wazaarattahak tonnaha Masriki saculti kinni ette' yongoorubeh yanim faxaagidah wazaarattak Afrikah waadulu taamitah yan mirigi fuuḥat kakeenih yan irega kinni tokkel kaadu ette' yongoorubeh yanim malaka isi taamaha madabalay tokkel ambasader Sharif Ciisa fuuḥat gaka'anukuy tamakkel walal ke dawa angar walkeenik elle tukulseh tanimi namma baaru fanata yanih yan calla ke ittalluk abit kinnihi tasaakuh tugaḥteki namma baaruh fanalla kaadu dumak yanih yan calla kull sabah siisaanah yaninimi kinnihi nirasul kaadu ahak sarruh daktara disaanah yaninimi malat kaadu dukka kinni iyyeh yanimi boolke 20nik caada gelle gaḥtu waytahtana daktar kinnihi ella cabuh angar wa gamadala kaadu kinni ital tabseedih yaninima tonnaha si'le caraka tonnaha kaadu taway caawim malaka Yunis Cali Gedi isi taamah madabala tama irga kinni tonnah ette' yongoorubeh yanima Masril caraka temeetehtan irga kaadu tawaya namma baaru fanata kaadu caawim waadulu yanih yan ittalluk abit kinni ette' walaleedih yaninimi tonnaha tama irgallukku Est Gas Company dicsittahtana sharikatihi sacalla Hani El Xuseni kinni tokkel kaadu midigittennaha sugteh tanima tokkeli maggo' malooliyi dadal ke bisoh marxu caawim waadulu waksiisaka kinni ette' walaleenih yaninima. Baaruk dagay diggaluk xayyum mandar fan kinni gerennoma xayyum mandaralla taway kaadu rakakay dintuh maymuucih malaka Xammad Muxammad Carraamisi fuuḥat kakeenih yan irga kinni xayyum fana haysitteh tanima. Tonnaha taama gufneli ka wakliseh tanim taama wazaarattak toddetaaddi Makkaabi Cabdalla Cali kinnihi tamakkel elle emeteenih yanin arxala xayyu prefe Cabdulmalik Maxammad Bonoytay rakakay miglisih abba Maxammad Xummad Ismaacili ette' anukku kinni saculti keenihi garayteh tanim tonnaha agat miglisih aaduytaha enni iyyah yan Kaamil Xummad Axmad ette' anukku tamakkeli tonnaha cundaaneytaya hak sarruh kaadu taama waadulu taban yakkeh yan cundaaneytay rakakay waadulu taamat xulsoon waanah yani ella cabuh xarsa akak beyyeh enih yaninih migaacitte kinni tonnaha tabseenih yaninimi tonna cundaaneytay sinnaamuku taamitah yani 20nita yakkeh yanih kaadu taama elle abaanah yanin aalatitteh mikla abaanah yaninimi kinnihi tokkeli fangerseynah madabakka kaadu xayyuh afal xayyuhu kaadu enni iyyah yana Burhan Maxammad Caligi tonnah kaadu Saciida Cabdu kaktem aabbenno Cafar fat. Aalatitte kaadu saculti kinni elle tabseenih yaninima. Ke conseil régional luk kada calle taama abba haytehi, yacni caduk abbay elle faddintannal abba hemaraha inkihi a commissionuhu kull saligadda gaḥsah. Conseil régional daffeneluk sugnehi, urru yigzi megzici taama xaagidakuku, asaaku shicbi fuuḥata bisna gidehi urru yigzi megzici urru. Anna ya nasiibi sini baaru haddal geyaka, unkac kin harxi. Baysu ana tana tanimi miceh kinaha, racat lakat tan adukaaduna, tamanaha keniha baanamaha caagitna. Tuh gamadalli yabteh tanimi xayyu prefe Cabdulmalik Maxammad Bonoytay agat miglisih aaduytah enni iyyah yana Kaamil Xummad Axmad kinnihi usuni yanim aabbenno Cafar fat. Ta urru igzima kinni igzicin usuyenim tabna posti waysarra Résidence de la République, initiative emploi migacal région hiyergehi. Tuhuku igzima igzicenihi tasaaku tu résultat kinni ayyam ane kalneh gaḥsenimi. Tuhu nel kadda farxatay toysarra maxaa. Orri igzime igziceeni, manguk igziceeni mahi, le gabak ente yiiceteeti, yalli kah lowe margeekaay, tohi sarra gee marak fiirik unkacinna, raaceh yan orru kaadu ni addigille wayta, asbuuc mamaate le hamaatinnaani miti angaleeni, kak tacbe waanamaay, kak maxalle waanamaay, tohi sarra, tabna fodoy geeneh nanihi, way sarra ni baadoh abbaake, taama wazaaratay, ahim gersisa kul saligadda kinni keenih gaxsisnamaay, raacteh tanimil kaadu duma kah innennaha, nanu boolaysennah, gaxsisennaha, kaa ni hedde ayseenim kaadu, duma ni haway kaadu innahay, tohi sa ni cundaanaytak kaadu, taama xaagidi gunnusaanamaay, araxal caambaale waanamaay, concours ellan innani kel Jibuuti tekek, rakaakay xaddol tekek, ellan keli, edde yangaleeni, way sarra, yalli yeki, sinni nasiib kaadu ayrokteenag yak maaxise loonuhuy. Kadda gadda kah gaxsan fanama, Ministère de Travail ay annah yan taama, région edde kassay, région nullih abbahayteemihi, ni fanbahayteemihi, kadda gadda giyarxe. Maxay woh is dubuk leh tantiyah innay, xukuumat inkihi, baaroh abbah leh yan décentralisation xaagiday, carraamis foocat kak inniyay, région-aata todde kasaanama, nummah too wazaarat heeninke takkeffanata mangoomut, duma sugewayteemiki région-aata way mangoomut yassagalleeni, toh kaddatiyay ah nahar 6 arxi. Nahar 6 kah arximi amma yeeni région marak commission haysi taddexay, d'une manière transparente, concours tabissay, résultat sissukuk gaxissahaanama, ah nahar 6 tootiyata, wazaaratay, wootiyat taamittatteh taniyyaake, keenekkibke, keenillih taamittayeh yan ministère inkihi, gadda giya keenikinna. Tonnah tanimi nahar 6 akke waytan faddinta, tonnah tanimi gerak raacta xaagida takken gidehinna, li'anna nasiibi région-aat wonnah tanimiti, sinni maglab edde geytan gidehinnahay, namma yak arxem fanama, yabay magge kalaha, commission-uy, nillih taamittatteh taniyya. Sinni waqti axuwa inkih mas'uuluk yammaray, sinni waqti neh axuwa heeni, nillih taamittayeeni, baguk tekkeh tantaamay, tootiyat gadda giya keenik arxe, nasiibil yawce urriyani, ane urriyani, inkihi kulli yalli loowaamay, niya keenik barce waytay leh arxe, aki nasiib insha Allah keene haniley, tokke tayseedehi. Daawuk raacteh tan eddal andabbuk raacinno Cisha Salaati uturuufi. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة، وابعثه اللهم مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد. Daaguku racteh tan edda kinni elle enen zebbehenanimtuhu gamadal urihi hayyu mandar waktah yanna daagu kinni hiyye taama wazaaratta kaatu dita de'em makkaabi kinni yabtehetenima Cabdalla Cali Maxammad tokkeli abih yan yaabal iyyemihi. Cundaaneh taha taama xaagida wakka haytahtanimili abnahnan gexlu taama wazaaratta kinnukuy xukuumat fuuxat kakka anuku macaluku gerisnaha kinni iyyeh yanima cundaaneh dita taama sinna akaadu nabam kinni booddahatanimi tuhu geraka maggomaluli arxat kaadu kelihi hayya haynehnani taama waadul kaadu tahna harsedday urihi maggomaluli kinni arxat tanihi tinihi iyyem Malaaki Abtu akak aymaacukuy tasaakuh tugaxtiki tonnaha duulat abba fuuxati kakka anukuy taama wazaaratta sinnili caraka cundaaneh taha taama geytu abtuhu tu gexlutu tani kinni iyyeh yanimi akattuhu kaadu tuhulu taama geh yan cundaaneh tay aalatitte tonnah taama abuhu aka baxxa heenih yaniki inkih unkac kinni iyyeh yanim amu geraak tokkel abih yan yaabal. Tuhu gamadal yabtehtanimi rakaka aydintuhu maymuucih Malaak Xammadu Maxammad Carraamis kinni usugiyema binac farfat. Kaaduna, hayyu xaddul kaaduna, laxtanke hatu sidox yakke, yakkurri xaddo hinnahtan calayli tekkemi, isso wacdina kaaduna, taama wazaaratta mas'uulka hadxuk suginnaha, university macallimiini kaaduna fukkaacu kakabtemi, ahimik woysa addelleteninna, tabeenih yanin imtixaanakay. To wacdina, muhimmik tanimi, amo geraka kulli regionuhu taban, kak fuuxat yamaate taban kak beyanama araxat heenimi, to wacdina kullimi yalli diniya wacdina bixtaha yalli kahluwe marah bixtemi, to wacdi burusutanam hinna, dacar addala tabnanun gacamboytoko gema, woysa inki gacamboytat kahna rigennaha, koona burah mariya ciishe kaadunay, dacar mari, addal rakakayih mari, gibdaabinat yammaray, elle ciisheenim wonnay, to wacdina, wo himi anunnihi, yani, dogo wayi kaddaamatitikinna. To wacdi ahimi akket mataaday, kaaduna, aydakakan xaddul kaaduna, rikeek kaaduna, barsoon wana, haraxat hoon wan urriyani, kaaduna, woysa, aalaata kaaduna, yani, préfecture gabal hoon wana, yannah gabat taamoomi eddabana. Wo him kaaduna, migdat kah gaxanah kah yattikiyeenihi, wo him migdat elle haninna kaaduna, woysa préfet ke, président rakakay miglisi habbaake, kaallih kaaduna, kini dacar xaddul taamittahtan kasle, ken farraaca migda kaadu, wo him kaaduna, arax dagele, amo geraka akkeli anefimi bayi madabyan, koona rakaka yala, wo yabuutil ellak tubbi makineenih yanin madaba, décentralisation siyaasah migaacala, addal rakakayaka, addal keenihin. To wacdina, akkel waraakit hanan kaaduna, yani, nooli sinamak faddam hinna, buraak tawcih wokkel warkatte hemi, to himi, kaddammo bursinay, wokket kaaduna, ahi ana sibikke yamaatu, nu makkol kumo suginnay, anna kalah kaad Allahu aclam may nasiba maggele, nanu rakakay siyaasa xaddolu, dogo wayi dacarimi, dacar addala baanama. Calayli dacaraha, dacar mara fanatabaanah, waytuwam dacaray, geytuwaytam dacaray, gee mari dacarah tudceley, raacuwa mari kaaduna, raaci marah dacarah hogitak raaceley, kullimi wonna littalle habenno, insha Allah hay. Xaafatala ayyuntah geysis kinni abeenihi yaninima. Xaafat ayyuntah kaadu tuhu waraakti cido wakti elle dayyo wahyan arxala warkat kaadu cidaanah yaninimi agat barinut edetanihi tanima kinnukuy tuhul ayyunta kinni geysiseedihi yaninima xaafat kasleke esa culti. Xaafat kasle kaadu sinni ilcaraka kasle edde angalukuy sayyoyi labhayi inkih edde angalukkini tokkeli ayyuntaha geysisi abeenihi yaninimi tuhu warkat elle cidaanah yanini ayyufta hirgitaanah yaninim kinni tokkel kaadu ken elle geysisenihi yaninima. Xaafat waadulu maggo marah kaadu amuh gerak kinni tokkel kaadu to geysis abeenihi yaninimi sinni ilcarak kaadu xaafat kasle tuhulih tana muddo waksiisak kinni tokkel ayyuntaha geysis abeenihi yaninima. Tagorri mandar fan kinni gerennomu yacdu furdala caafiyat wazaaratta tukkel caafiyat waadulu gutteh tana irga ayyuntaha dayla kinni abeenih yaninima inaytam mandarak derbaaru yanih yan ayyuntaha amuh giddi tokkel dayla keenihi abba kinni heenih yaninimi tokkel dayla beenitteyih midgitteh tani annih specialist kinnukuy rakaakay ayyunta inaytam mandarak derbaaru yanih yan ayyuntitu marakaadu gee waamih sababataha tokkel kaadu amuh keeni gerakini to dayla keenihi abeenih yaninim alfik amu yakkeh yan ayyunta kinni tokkeli tagorri mandaral dayla akah abeenih yaninimi to taamak foocat enne iyyah yana Doktor Dimbiyo Edde Anukko kinni sinnile caraka tagorri préfet Xasan Daabale Axmaday rakaakay miglisi abba Cumar Xuseen Edde Anukkoy to taama elle takkeh tan inna sinnintih kinni tokkel kaadu yablonuhu tokkel ayyunta fana to madabihi fana haysteenih yaninima. Dayli arhu caafiyat kiyana, caravane médicale rasulat kiyan dayla abeeni, maggo mari himete, dakatira kay, maggo mari Jibuutik daktar sinan dayli sanan ke himeteni, wo mayrat naharat say mari waqtanun de suge, cundur waqtanun de barra de sugte, moya intita waqta mari edde suge, moddim kala waqta mari edde suge, lubbi waqta mari edde suge, hinna kaadu wo Cali Sabix mandar fan kinni gerennomuy Cali Sabix liigi tamaliinuhu baahak sugeenih yanin gaat kinni tokkel yibireenih yaninima Cali Sabixihi tokkeli poolisi wakalihi cande lukku kinni tama taamay kaadu abbahaanah yanin yibireenih yaninimi tokkeli gitamaliinuhu kaadu baahaanah yanin duyye elle oobisaanah yanin arxay to taamalleh yan maraka madabittehi amuh gerakke kinni tokkel kaadu duyye keenik yeyeceenih yaninima 50 ke koona kulis kinni tokkel kaadu gaatak yibireenih yaninimi elle geenih yanin rikelelle kinni xarriseenih yaninimi to mara caddili xaraf fooca kinni makse loonuma. Rasi daaku elle xabot makitine caalam daaku fan kinni tabinnomuy daaku cembol siinikka harcuk sugnennaha ibika cunt ibiko cuswaktah yana daaku kinni Real Madrid tawaya macarlihtan isay carmecehtani kinni orbisehtanimi tohu Ligue des Champions ka cunti waadulu yakkeh yan digir kinni tawaya quart de finale kinni kaha kureenih yaninimi elle xabo isa orbisonuhu sidiixa carsa kinni keenik racatehtanimi tama dukun kaadu digir waadulu timiddigehtan dukun kinni. Abri daagi amagdatnik yacdee hadha calluk nankaxsenimi kulsale gaddagiyai micibarai. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.